Para realizar la auscultación vamos a verificar que el estetoscopio esté encendido dándole unos pequeños golpes. Entonces vamos a pedir a nuestro paciente que inhale por la boca y que exhale por la boca igual. Vamos a escuchar unos pequeños ruidos. Igual, inhale por la boca y que exhale por la boca igual. Igual, inhale por la boca y que exhale. Inhale. Y exhale por la boca. En la parte lateral de las costillas también. Inhale. Exhale por la boca. Ahora levantamos los brazos. Igual, inhale. Y exhale por la boca. Hoy lo vamos a realizar por la parte anterior. Le vamos a decir a la paciente que inhale por la boca y exhale. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Ahora por la parte lateral. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Bien, ahora para evaluar la parte posterior, vamos a evaluarlo en 8 zonas. La primera zona, inhala, exhala. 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 Y por el lado izquierdo, inhala, exhala. Ahora vamos a realizar la auscultación por la parte posterior en las 9 áreas. Vamos a pedir al paciente que inhale y exhale. Inhale y exhale. Inhale y exhale. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Y luego vamos a repetir lo mismo en la zona lateral. Inhala, exhala. Y así concluye.